Igama lami nginguZikhona Ganagana, ngihlala eDelft. Saqala ukhonza apha enkonzweni ngo-20. Kungekho nto inhle-ke ebomini bami uqala kwami ukhonza apha, but utshintsho ndiyalibona. Even emsebenzini wami ndilimele, kungekho mntu ihoyile loo nto leyo, but ndiyalibona utshintsho kakhulu tata. Ziyenzeka into ezibomini bami ezimbi, but ngoqhubeka ndikhonza apha enkonzweni luba khona utshintsho. Ndali-pregnant umntana wam, kwakhona ixesha lapha apho naphantsi ndaphunyelwa sisisu, but ndandiqhubeka ndisiza apha enkonzweni ndancedakala kakhulu. Utata wandithandazela apha enkonzweni, kwakumele kanti ukuthi ndimbuyisele lo mntana, but ngoqhubeka ndikhonza apha enkonzweni ndancedakala kakhulu tata. Molweni, igama lam nguVuyelwa Manzi waseMdikweni ePaarl. Ndiqale apho ukuza apha enkonzweni ngo-2021 yakwangoMeyi ezinyangeni. Uza kwam apha ndandize ndinengxaki yophuma isigalambamba phantsi kwebele esavele saphuma amanzi. Lasandela ndandize ngayo ndafumana i-prophetic material. Sebenzisa loo nto zange ndiphinde ndibe nayo loo ngxaki uba ndandisendijika nekhala ibala eli lam bamnyama, kodwa ndoma toti nangoku zange ndiphinde ndibe nayo loo ngxaki. Igama lam ndinguSwisa. Le nkonzo ndiyibone eTV-ni kulo nyaka uMatshi. Ndeza ke apho ilanga lentsebenzela. Kwakuyinkonzo yokusebenzela abantu, ndasetyenzelwa ngalawo manzi. Emveni koko Thixo kaHlola abathakathi wandinceda ngento yomsebenzi. Ndiyadinga umsebenzi, wandinceda ngomsebenzi. Kwanjalo phaa kuMatshi waphuncuka lo msebenzi, ndabe sendiphinda ndifumana omnye futhi lo ndikuwo ngoku. Igama lam ndinguAbusisiwe Ifana Mdungcoki, ndihlala eDanuni. Ndaqala ukhonza kule cawa I think ngo-2022 ngoSeptemba. Ndingene apha ndiphangela eCheckers eRetail, then ndenze i-course ye-dental assistant. First thing endayenzayo ndathi ndifuna umsebenzi we-dental assistant, then ndangena apha like ndandingakholelwa kule ngathi ungena kwam ndathi utshintsho luzoba khona. Ndafumana umsebenzi e-East London, ndaye e-East London ndaphangela phaa as i-dental assistant, but zange kube mnandi e-East London. Ndabuya ndaza apha eCape Town, but ufika kwam ngo-October I remember I think yayi-16 utata wayithetha nelinye ilady esithi lizomfumana umsebenzi, but mna ndayithatha le nto as if utata uthetha nam, ndathi I received. Then on Monday ndaye eCape Town kwi-interview, then ndafika phayana zandenziwe i-interview, then bandixelele kuba Tuesday mandibuye ndinxibe i-uniform, then ndasebenza phayana. Ndiyabulela amandla kaHlola abathakathi ngofumana umsebenzi, ngoba if zange ndingene apha I think ngendise kwaCheckers again. Igama lam ndinguPhumla Tokota. Qale 2019 ukhonza apha enkonzweni. Ngokuhlala ndihlala ePaarl. Ndimbulela kakhulu uThixo katata, ndimbonile empilweni yami endikhusela kwiinto ezininzi, kodwa eyona nto endizoyibulela kakhulu kuba uvulele ubrother wam ekwenye inkolo, kodwa wathi ngozonyathela apha enkonzweni wavuleleka. Ngoku ubrother wam ungumntu osebenza phesheya.